Diolch yn fawr am eich ymuno â mi yn yr ail fideo yn y cyfres Owain a Nerys, lle dwi'n ysgrifennu nofel gyda'r teitl Owain a Nerys. Yn yr fideo olaf, o'r ni'n yn traddodi y pwysicrwydd o'r fformat pan yn gwneud unrhyw fath o gwaith, enghraifft fel yn ysgrifennu nofel neu cerdd, neu chwarae, neu cyfansoddi cerddoriaeth, neu cyfansoddi opera, enghraifft. Gyda'r rheswm yn fod yw, pan mae'r fformat neu cynllun wedi ei penderfynwyd ar y dechreuad, enghraifft sut gymaint o'r penodau yn y nofel, neu actau yn y chwarae, os maent nhw wedi ei penderfynwyd ar y dechreuad, mae'r gweithreddedd o'r ysgrifennu y gwaith jyst yn unig o'r i lenwi y ffurflen neu yr cynllun sydd wedi ei penderfynwyd. Fel yn y nofel hwn, dwi'n wedi penderfynu i ysgrifennu yn unig 5 pennod, achos mae'r nofel hwn fy gyntaf nofel yn yr iaith. Ac felly, dwi ddim yn angen i fod yn rhy uchelgellol. Beth sy'n digwydd yn y nofel te? Wel, yn yr fideo olaf hefyd, o'r ni'n yn disgrifio y pwysicrwydd o'r stori sylfaenol yn bob un iaith, sef y stori lle mae'r hogian yn cael cwrdd gyda'r hogen, ac maen nhw'n yn syrthio yn cariad gyda ei gilydd, ac maen nhw'n yn briodi. Wel, dwi'n mynd i dilyn yr un peth llwybr, fel gymaint o'r stori yn yr gorffennol. Ac felly, dwi'n gallu yn dechrau gyda'r llenwad o'r cynllun, sydd o'n blaen ar y sgrin gyda'r 5 pennod. Enghraifft, yn y pennod 1, dwi'n gallu dweud mae'r Owain yn cael cwrdd a Nerys. Yn y pennod 2, dwi'n gallu dweud mae'r Owain yn syrthio yn ngariad gyda'r Nerys. Yn y trydydd pennod, dwi'n gallu dweud mae'r Owain a Nerys yn cael ei gwahanu. Yn y pedwerydd pennod, dwi'n gallu dweud mae'r Owain a Nerys yn cael ei ymuno. Ac yn y 5 pennod, dwi'n gallu dweud mae'r Owain a Nerys yn briodi. Ond yn y cyfamser ar y prif stori hwn yma, mae'r ail stori, neu ail-haen o stori, sydd dan y prif stori o'r Owain a Nerys, sef y stori o ail cymeriadau. Maen nhw'n yn galw ffawc a thagwyn, ond dwi ddim yn hollol fodlon gyda'r enwau, felly dwi'n mynd i newid yr enwau i rhywbeth gwahanol. Enghraifft fel Pris a Sioned. Y rheswm pam dwi'n eisiau i newid yr enwau o'r ail cymeriadau yw oherwydd dwi'n ffeindio mae'r enwau ffawc a thegwen ddim yn gyffredinol, ac dwi'n eisiau i ddefnyddio enwau sydd yn fwy cyfarwydd gyda'r darllenwyr, achos gyda'r enwau mor
prin fel ffwc a thagwein, dwi'n teimlo mae'r rhywbeth yn arbennig gyda nhw, gyda ei ffrinder, ac felly dwi'n ddim yn eisiau i ddefnyddio yr enwau mor arbennig fel ail gymeriadau yn y nofel. Nawr te, gyda'r braslun o'r cynllun yn y nofel wedi ei penderfynwyd, fe nawr angen i camu yn ôl, edrych ar y braslun ac i meddwl am pa fath o nofel dwi'n eisiau i ysgrifennu. Dwi'n eisiau i ysgrifennu nofel sydd yn fy diddori i. Dwi ddim yn eisiau i dechrau i ysgrifennu y nofel ac wedi ysgrifennu 1 neu 2 pennod jyst i cyrraedd yr holl prosiect yn ddiflas ac jyst i roi gorau yn y canol. Dwi'n eisiau rhywbeth sydd yn fy diddori i yr holl ffordd hyd at y diwedd, lle mae'r owain a nerys yn cael ei prywadu. Felly, dwi ddim yn eisiau i ysgrifennu nofel lle mae'r cymeriadau yn ddrwg ac yn dda, fel y cymeriadau yn y storiau tylwyth teg, neu storiau ar gyfer y plant. Dwi'n eisiau i ysgrifennu rhywbeth lle mae'r cymeriadau ac hefyd y sefyllfaoedd lle mae nhw yn cyrraedd y hunain, rhywbeth sydd yn tynnu diddordeb yr oedolion, sydd yn traddoddi bethau sydd yn perthnasol i'r oedolion. Felly, dwi'n eisiau i ysgrifennu rhywbeth sydd yn ymdrin ar yr problemau lle mae'r oedolion yn wynebu pob dydd. Problemau sydd ddim yn hawdd i datrys yn llawer o'r sefyllfaoedd. Ac hefyd, dwi'n eisiau i ysgrifennu nofel lle mae'r pob un o'r cymeriadau yn gymeriad da, ond oherwydd y sefyllfaoedd cymhleth ac anodd lle mae'r ydyn nhw yn cyrraedd eu hunain, maen nhw'n cyrraedd eu hunain yn gorfodi i wneud bethau sydd ddim yn berffaith neu delfrydol. Felly, fe nawr angen i just meddwl am pa fath o'r sefyllfaoedd neu cwestiynau y mae yr cymeriadau, y 4 ohonyn nhw, Owain a Nerys, Prys a Sioned, yn gallu yn cyrraedd eu hunain, ac sut wedyn yr ydyn nhw'n yn datrys y problemau ac yn y diwedd yn gallu cyrraedd at y sefyllfa sydd yn lot fwy delfrydol. Ac hefyd, dwi'n eisiau i gosod rhyw fath o agwedd crefyddol neu Cristnogol arno fe, achos yn fy meddwl i, y cwestiynau sydd yn mwyaf pwysig i mi, sydd dwi yn wynebu dydd ar ôl dydd, yw y cwestiynau sydd yn cysylltiedig gyda'r fy ffydd Cristnogol. Felly, dwi'n eisiau i gyfelio neu gwau rhyw fath o thema yn yr amrywaith o'r haenau, gyda'r storiau, gyda'r 4 cymeriadau, sydd yn ymdrin ar cwestiynau Cristnogol. Ac wedyn, yn y diwedd, dwi'n eisiau i dangos sut mae'r rhai sydd yn cadw y ffydd, y rhai sydd yn orchfygu yr anhawsterau, ond y rhai sydd yn colli ffydd yw y rhai sydd yn llithro tuag at y dyfroedd dyfnach. Ond, jyst i ail pwyslesio, dwi ddim yn nofel i fod rhywbeth sydd yn syml gyda'r
cymeriadau sydd yn dionis yn diweddu yn dda, ond cymeriadau sydd yn dragonis yn diweddu yn drwg, ond yn hytrach, dwi eisiau i dangos sut mae y rhai sydd yn dioddef yn fwy sydd yn wynebu y problemau sydd yn fwy, ac wedyn yn gallu gorchfygu yr anhawsterau. Mae nhw sydd yn gallu fod yn esiampl i rhai eraill. Wel, dwi'n meddwl mae'n digon o bethau i olygu amdanyn nhw. Fe wnawn mynd i ffordd i ystyried y pynciau sydd wedi ei grybellwyd, ac wedyn, yn obeithiol, yn y fideo nesaf, dwi'n gallu dechrau i llenwi mwy o manylion yn y cynllun hwn yma sydd ar y sgrin. Diolch am eich gwylio. Tan y tro nesaf, hwyl.